Bese ngisinikeza izinja. Kwasho ukuthi lo mama ukholiwe, nalapho uya unempendulo, wazwakala esithi nazo izinja zidla isinkwa esiwe ebantwaneni. So akakwazi ukuthi athi ekholiwe ukuthi njengoba ngiphuma ngiyofuna usizo lwengane yami, aphume ekholiwe ukuthi uyobuya iphila, aphinde emuva ifice igula. Ukukholwa kuyanqaba ukuthi ube nenye into engafani nalokho okholwe yiyo. I'm gonna repeat that one for you. Ukukholwa will refuse Bazalwane, siyanibingelela ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. It is a great joy that uNkulunkulu asinikeze ithuba that we can come to you in this session of faith discussion. I want to say to you, wena njengomntwana kaNkulunkulu, you must accept faith as a standard of living. Uma kuthiwa nje kufuna wazi ukuthi uphila kanjani, uphila ngani, uphila ngokukholwa. Yonke into that is connected to you, let me put it this way, faith must be your identity. Ufunakala ufunyaniswe usekukholweni, uphile okukholweni, ukhulume ekukholweni. Everything about you, even the identity your call, because it's your lifestyle. This is the records of Romans chapter number 1 verse 17, where the Bible says the just shall live by faith. It's a requirement. Awukwazi ukuba umzalwane bese uphila ngendlela so that lokuthi uyikholo kungabi igama lakho, kodwa kube i-identity yakho, i-area of operation, every result you have in life, yonke lo mphumela ibe umkhiqizo wokholo. It's a system that works as according to the book of Hebrews chapter 11, I think verses number 2, uthi khona, "For by it," speaking about faith, "the elders obtain a good report." Awukwazi ukuba sekukholweni bese ungabi ne-report enhle, because sekwathestwa ngokwama-record yama-Hebrews ukuthi umuntu uma waba sekukholweni, imiphumela yakhe izoba yihle. It's a standard, ngeke kube enye into uma nje waba sekukholweni. This you must know about yourself, this you must know about your living. Angikwazi ukuba nenye into, ngizoba nemiphumela emihle because ngoba ngisekukholweni, imiphumela yami izoba yinhle ngoba ngisekukholweni. So I'm just saying to you, you as a child of God, this you must know. Make it your way of living. Wazi ukuthi makuthiwa uphila ngani, uthi, "No, mina ngiphila ngokukholwa. Ukukholwa kwami kungibeke to a level where I know that all things are possible." Le nto ayivele izenzakalele, ukufaka information kune standard. Yizwa ama-Hebrews athi, "For by faith we understand." Kusho ukuthi kune level of understanding that you can only have by faith, yabona. There's a level of understanding that you can only get it in faith. Uma ungekho ekukholweni, that level of understanding awunayo, unokuqonda onakho ngokukholwa. That is to say, you have an understanding that does not have a method. You cannot explain things, but you know that results are guaranteed, positive results, ngoba unikezwe ukuqonda, lokuqonda oku beyond scholastic achievement, oku beyond your intellect, ukuqonda oku supernatural, where you understand things. Understanding, it's like when God says to Moses, "Moses, hamba ufike uphakamise induku phezu kolwandle." The only way is by faith, because there is no way ukuthi ungaphakamisa induku vele kuvuleke. You'll have to come to faith in order for you to have such a result. And Moses wahamba, waphakamisa induku, kwavuleka ulwandle, because it's a divine understanding called faith. When you understand things that do not make sense, when you understand that. Ezinye ezi-irrelevant as according to your intellect, your studies and everything, but ukhetha ukuze understand ukuthi this thing izokwenzakala. Think about Joshua when he said to the sun, "Langa ima," angcwele ilanga lama. How does it came by revelation through the Spirit ukuthi ilanga limi. Ngokwe-understanding yakhe, ngokuqonda kwakhe, it's impossible that umuntu nje osobha ekhanda ngamemeza ilanga. But when you come to uthathe lizwi ngokukholwa bese uli-apply ngokukholwa, then you'll have results, the result that you can't explain, you can't tell. Results are there, the results are undeniable, the results are truth. IBhayibheli lisitshela kwenye into and I think the Book of Exodus, eyathatha amaxolo yawaxebula yawabeka ngaphesheya komfula. Izilwane maziza zithi zizophuza, lithi iBhayibheli they conceive. Uyihlanganisa kanjani indaba yokuxebula amaxolo nezinkuni uzibeka ngaphesheya komfula bese uletha izilwane ezizimanzi with an expectation yokuthi meke zabona lapha zizokhulelwa, zizale into efana nalezi ibone? It is by faith, is a dimension oza kuyona ngokholo. Ufanele ukukholwa kuzokubeka emphumeleni engachazeki kodwa eyiyona. I'm going to repeat that one. Faith will place you to a dimension where you have results which are undeniable, but you can't tell the method. Kwenzeke kanje, kwenza kanje, kusuka ukuthi kwahlangana nokuthi kwase ukuthi isibalo ngeke ukwazi ukusibala kodwa imiphumela kuzoba yiyona. That's what we call faith. Now ke as a Church of Jesus Christ, there's another level that we must come into, i level where results are guaranteed, imiphumela iqinisekisiwe. Meke nje waba sekukhona ngeke uze ube nenkinga nayo ukuthi make waba sekukholweni ngeke kube nenkinga nempendulo. Obuza indoda eyafika lapha kuJesu as according to the records of the Book of Mark, chapter number 9, moya lapha ku verses number 23, I should think so. Indoda iyafika ithi kuJesu, "Uma unamandla," amanye ama-translation athi, "Uma unomhawu, sihawukele uzisize, nayo ingane yami iyagula." UJesu uqeda ukubuza ukuthi sekungaki, uthi, "Hayi no, lesithuthwane sike sayifaka emlilweni, sayiphosa emazini, sizamile kaningi ukuyibulala." Bese uJesu athi bese ethi lo baba, "Uma ungakwazi ukwenza, siza." Athi uJesu, "Asisebenzi kanjalo, sisebenza ngokukholwa, ngoba uma ukholwa konke kuyenzeka, konke kuyenzeka. Uma ukholwa konke kuyenzeka." Usho ukuthi there's an atmosphere you live into, there's a dimension ophila kuyona. Impilo yakho taps into a higher standard of living, a standard of living that is assured of result, ukuthi make wafika la awukwazi ukungabi nayo imiphumela, make wafika khona awukwazi ukungabi nayo imiphumela. Obuza uPetro, uJesu kuthiwa uze efana nesipoho eza ehamba phezulu kolwandle, bamemeza bafunde khona baba bethi spoke. UPetro uthi kuJesu, "Uma kuwe yisho ngize, uma kuwe yisho ngize." That's an expression of faith, ukuthi mangasho yena ngizohamba phezu kwalamanzi. And uJesu wathi was uPetro waphuma wahamba emanzini. I'm just saying to you, there's no way, ayikho into oyibona ingenakukwenzeka mekwaba sekukholweni. I'm reminded the Book of Matthew, I think chapter number 8, ifika kuJesu ithi, "Ekhaya inceku yami iyagula, umntanami uyagula." Uma uJesu ethi asambe siyoyithandazela, ithi le ndoda, "Ungeze ekhaya Nkosi, ngivela embusweni. I'm coming from embusweni la khona siye sithumele izwi bese kumile kodwa singazange sakhona, sila sikhona." Usaid, "Now I believe now, Christ, you are coming from the kingdom, therefore nawe ke thumela izwi." Bese uJesu athi, "Angizange ngakubona ukukholwa okunje." Yabo, so there is no way. Le ndoda yane ndiyakholwa nje ukuthi uyabona ke mangike ngafika kuJesu, faith says to me akadingi nokuthi azafike kwami, mengikwakhe sisekhaya noma sisemgaqweni. Mayifika ekhaya ibuza ukuthi uphile nini umntwana, mayihlanganisa amahora izwakala le ndoda ithi, "Leso sikhathi I was before him." So ngamanye amazwi, the moment you come to faith, it is assured, kunesiqiniseko semiphumela. You are coming, you are tapping into an environment that knows no limits, that knows no boundaries. We are tapping into an environment and an atmosphere that is guaranteed of result. Make nje wafika lapho kuthiwa isekukholweni, make nje wafika ekukholweni lapho, i-guarantee into zakho zizolunga, kuzokhanya bumnyameni, kuzovuka abafile, because you have come into faith. Now I'm saying to you, as a child of God, this you must know, it's a standard of living. Awukwazi ukwenza ngenye indlela, awukwazi ukubona ngenye indlela, awukwazi ukucabanga ngenye indlela. Indlela, the just shall live by faith. Olungileyo uyophila ngokholo. Athi amaKorinte, asiphile ngokubona, siphila ngokukholwa. It's very important, it's critically important that you must understand that uphushelwa okholweni mawuyikholo. Kuthiwe okay, nalo Jesu, according to 10:10, the book of Romans, wakholwa ngenhliziyo ukuze umvume ngomlomo bese uyasindiswa. Nalo Jesu okusindisile umsebenzi wokholo. Bese kuthiwa ke ukuze indlela yakhe iqhubeke, qhubeke okholweni. Awukwazi uku-adda okunye, awukwazi ukufaka okunye, uzodinga uqhubeke ekukholweni. Kusho ukuthi ke noma ngabe uyamthandaza, uzofanele ube sekukholweni. Noma ngabe uyahlabelela kuyena, uzofanele ube sekukholweni. Noma anything, noma ngabe ufuna utho kuye. Angithi uyamuzwa uJesu mayebuza abantu, kufika abanye kuyena bafuna usizo, ababuza athi, "Uyakholwa yini ukuthi ngiyakwenza?" Because the requirement, in other words, asizukwenza lutho ezulwini singazange sakufica usekukholweni, ngoba mase kufica usekukholweni, sesiyazi sekuphendulwe imithandazo lapho, sekulunge indaba. There's no way that ufunyaniswe usekukholweni bese uhamba impendulo ungenayo. Ngizwa repeat that one. Ubuza umama walandela uJesu, kuthiwa uJesu walandelwa omunye umama la, uyamemeza, "Jesu, ndodana David, ngihawukele." As according to the records, angathi uJesu bangamnakile, kwazi bathi abafundi, "Master, we can see ukuthi awufuni ukumsiza, therefore mxoshe." And uJesu made an attempt yokumxosha. "Mama, hayi cha, ngithunyela ebantwaneni baka-Israyeli, hayi kubantu bangaphandle." Umama wangajika, waqhubeka kwamlandela. Uphushwa yini mama? Usesuke wakholwa lo mama. Manje according to the book of Romans, I think chapter 10 verses number 11, lithi iBhayibheli, okholwa angeke ajabhiswe. He who has faith, he who believes shall not be put into shame. Lo mama, noma uJesu ethi we are not part of abantu abayi-priority or yokuthunywa kwami, lo mama wathi, "Angijiki kodwa ngoba sengisuke ngakholwa, sengiyaqualify." Faith will qualifies you. Ukukholwa sekumenze kwamenza lo mama athi, "Nami ngiyaqualify." UJesu wathi uthi uyaqhubeka walandela umama, ngoba ulandeliswa yini mama? Sengikholiwe. Uma uJesu ema embheka lo mama, uthi kulo mama, "Mama, mhlawumbe kuzofanele ngichaze, ngiphethe isinkwa sabantwana la kulungintwana bese ngisinikeza izinja." Kwasho ukuthi lo mama ukholiwe, nalapho uya unempendulo. Wazwakala esithi, "Nazo izinja zidla isinkwa esiwe ebantwaneni." So akakwazi ukuthi athi ekholiwe ukuthi njengoba ngiphuma ngiyofuna usizo lwengane, ekholiwe ukuthi uyobuya iphila, aphinde emuva ifice igula. Ukukholwa kuyanqaba ukuthi ube nenye into engafani nalokho okholwe yiyo. I'm going to repeat that one for you. Ukukholwa will refuse that ube nento engesiyona le okholwe yiyo. Le nto ikholiwe iyona ozoba nayo. You cannot be in faith and believe ukuthi uNkulunkulu uzokwenzela, ukukholwa ukuthi uNkulunkulu unamandla okwenza, bese uba nemphumela engafani nalokho okukholiwe. Lokho okukholiwe ikona ozoba nakho. UNkulunkulu is in a business of granting you as according to your faith. Lento nje uyizwe kahle as we are discussing these matters of faith. I'm just some of these things I've spoken to you, ngithi angizithinte nje zonke as we are going to continue, but I want you to understand this. It's the principle of the kingdom of God called faith. UNkulunkulu uzofanele akufice usekukholweni about yourself, usekukholweni about the issues concerning you, usekukholweni about anything and everything ofuna ukuyiletha kuye. You must be able to place a demand which is called faith. Uma ukukholwa kungekho, akuzoba lula ukuba lento ekufuna mayenzeke yenzeke. That is why uJesu athi kuPetro mayicwile, athi, "Ungabazeleni?" So that uyabona ukuthi ngesikhathi uphuma emkhumbini, Petro, uphuma ukholiwe. Ngesikhathi uhamba phezu kwamanzi, ubuhamba phezu kokukholwa. But mose uqala wangabaza, then ukholo la khona ungabaza, ukukholwa akukho. So I'm saying to you, you as a child of God, this you must know, is a ukuphila. Even when you have to answer ekukhathazekeni, John 14, "Nhliziyo zenu mazingakhathazeki, kodwa kholwani uNkulunkulu." Kusho ukuthi la khona ukukholwa, ukukhathazeka kusekho. You cannot continue to worry in faith. The moment you are in worry, then you must know you are not in faith. The moment you are in faith, then you must know ukuthi hayi ke, ukukhathazeka sekusukile. The moment wa tap nje into this system of the kingdom faith, ukukhathazeka sekuyasuka. So I'm saying to you, as a child of God, this you must know, that this must be a way of living. Indlela yakho yokuphila, kufanele uyazi ukuthi indlela yami yokuphila isekukholweni. Uma ngisekukholweni, ngiyaphila. Uma ngisekukholweni, ngiyanqoba. Uma ngisekukholweni, ukuphila kwami ngunaphakade, nginesiqiniseko sokuphila ngonaphakade. Uma ngisekukholweni, nginesiqiniseko that the Lord is with me. Uma ngisekukholweni, ngiyazi ukuthi when I call on the Father, he hears me. Uma ngise prayers shall be answered. Yindaba ngisekukholweni. Awukwazi ukuba sekukholweni and then kube khona omunye umcabango ukuthi mhlambe indlela yakho ayizoba lula, mhlambe indlela yakho izoba nzima. Awukhathazeki usekukholweni. Into yokukhathazeka iyasuka, kuyi-addressa ngokholo. Uma kuthiwa imeke iyaphenduka, iyaphithizela, inyanyakaze, uphendule kuyona ngokholo, yabona. Uma kuthiwa kunamazwi aza kuwena that are negative, uphendula kuwona ngalokho okukholiweyo. Uyabona, lokho okukholiwe yiko okuphendula. Uma abantu bekukhuluma izinto kuwena, wena ukhuluma lokho okukholwayo against lezi zinto abazikhulumayo. Uma bethi uzofa, ukhuluma ukukholwa ngoba sowukholiwe. There's no way to ukholwe bese ubuye futhi wamukele zonke ezinye izinto ziyingxenye yokuphila kwakho, uyabona. Let me put it this way: the moment you are in faith, I think the incwadi yamaKorinti, it makes it clear, ithi ngakho-ke sinawo lowo moya wokholo ukuthi sakholwa, ngakho sakhuluma, besithi nathi ngoba siyakholwa, therefore siyakhuluma. Kusho ukuthi ngamanye amazwi, into esebenzayo la ukuthi uma usukholiwe, ukhuluma lokho okukholiwe in spite of what you see. Akunendaba ukuthi ngibonani, ngikhuluma lokho engikukholiwe ngoba ikona engizoba nakho. Awukwazi ukukhuluma okubonayo ubungakhuluma okukholiwe ukuze ube nakho against lokho okubonayo. It's a system that God used in the book of Genesis chapter number 1. Lithi iBhayibheli, kwakumnyama emhlabeni, uNkulunkulu wathi lo akube khona ukukhanya. Yilokho akukholiwe against lokho akubonayo. Ubona ubumnyama, kodwa wakhuluma lokho okukholiwe, ukukhanya, akube khona ukukhanya, kwase kuba khona. There is no way yokuthi ukholwe bese uyathula. Meke wakholwa, uyakhuluma, and ukukholwa kwakho kukhuluma lokho ofuna ukukubona. Aku is not, ngamanye amazwi, awukhulumi njengoba ubona, ukhuluma njengoba ukholiwe ukuze ubone. Umuke wakholwa, njengoba sowukholiwe nje, when you speak out of faith, when you speak that which you have believed, it's what you're going to have. That is the assurance of the scriptures. So I'm saying to you, you as a child of God, you as a born again Christian, yiza okholweni, yiza endleleni yokwenza izinto ube nemphumela eqinisekisiweyo, uphumelele endleleni yakho, indlela yokuphumelela into your life, indlela yokuphumelela kule ndlela yokholo, ukuthi ulento uyenze yokholo ibe i-lifestyle yakho, iwumkhiqizo wezwi that you must know, as according to the book of Romans chapter 10:17, faith cometh by hearing. Amanye ama-translation athi faith cometh by continuous hearing the word of God. Lokulizwa izwi, ulizwe njalo njalo, liqinisekisa ukuza kokholo empilweni yakho. Awukwazi ukulizwa izwi impilo yakho ime ndawonye. Awukwazi ukulizwa izwi, lizwa i-impact yalo ibonakala ngokholo kuwena. I'm going to repeat that one. Makukhona izwi oluzwile, how do we know that you have heard the word? Asizukuzwa ngokuthi usolumemorize kamnandi, usolicremile ngenye ilanguage. Sizokubona ngokuthi kwande ukholo in that area. I'm going to repeat that one. Every area concerning yourself toward faith, it is built by the word that you are receiving. Fanele kube khona izwi elikhulunywa kuwena, bese lolo lizwi likunikeza ukukholwa in that area. Excuse me. Leli lizwi uma lifika kuwena lokuphila, likunikeza ukholo ngasekuphila. Awuphili ungakholwanga, awuphili with that one, awuphili ungakholwanga. Kodwa ukholo ungalizwanga izwi likhuluma ngokuphila, akukho automatic. Kufika izwi lokuphila, bese lelizwi lokuphila likunikezwa ukholo ukuze ukholo ukuphila, bese uyaphila. Yabona, kufika izwi lempumelelo ukuze lelizwi likunikeze inkolo ube nokholo lempumelelo, bese uyaphumelela. Kufika izwi lesibusiso, bese ukholwa yileli, bese uba ngobusisekileyo. Ukukholwa kuza ngokuzwa amazwi. Ungavumi ukuhlale njalo uzwa amazwi a-negative because you are building a negative. Ungavumi njalo ukuhlale uzwa amazwi asaba, uzokhula kwesabeni and imiphumela yakho izobe yalezi zinto zesabayo. Go and I think it's chapter 3 of the book of Job, where uJob ethi, "That which I feared the most has come upon me." Ungavumi ukuzwa izinto ezikhuluma ukwesaba kuwena, ezikhuluma ukuhluleka kuwena, ezikhuluma ama-limitations, ezikhuluma ama-boundaries, ngoba the more uzizwa ziza ne-package. I-package yakhona kuthiwa ukwesaba, and la khona ukwesaba kuxosha ukukholwa. Manje uma ufuna ukuba nemphumela yokholo, lo kholo fanele uzalwe amazwile, amazwi a-positive, amazwi ayimazwi kaNkulunkulu, ngoba kulula amazwi kaNkulunkulu. Ngoba uyakhumbula in the book of Numbers, I think chapter number 19, where the record says uthi God is not a man that he should lie. Akasiyena umuntu kuba ngaqamba amanga. He is not a son of man, akasiyona into ngaqamba amanga. When he has said it, he shall surely do it. So this is to say, uma uke walizwa izwi, walikholwa izwi lelizwi likaNkuluNkulu, wase ulenza laba i-confession yakho, la ukukhuluma kwakho, la ila uma khona, la ila ubona khona, la ila uzwa khona, wabamba lelizwi wathi linjazwi without a shadow, libamba lelizwi wathi iqiniso likaNkuluNkulu leli, wathi lokhu uNkulunkulu ilokhu athi uzokwenza, ilokhu athi uzongenzela kona, ilokhu athi uzongenza ngibe yona. Uma ke walizwa lo lizwi, walibamba kanjalo, then this thing you must know, you come to a level where you have result anje ngokusho kwalelo lizwi. The requirement is faith. Ufanele ube sekholweni ukuze wena ube nemphumela yalokho okushiwo lelizwi. Lelizwi malifika kuwena, kufanele lakho ukholo kuwena. Ukholo kuwena, sesiyazi ukholo luthi kuwena, God is not a man, luthi God cannot lie, luthi God is true and luthi him alone is true. Ukholo lithi lokhu akushilo unamandla okukufeza, lokhu akushilo unamandla. This is what we are told in the book of Romans, I think chapter 9, speaks about uAbraham. Lithi wakholwa ukuthi ubiza izinto ezingekho zibe khona. uAbraham nje wambamba lokho ukuthi lo shoyo unemvelo yokuthi noma into ingekho kodwa uyibiza iye khona. Wabamba lapho, lithi wakholwa ukuthi lo othembisayo uthembekile, wambamba lapho. These are the things that you must do as a child of God when you have to live by faith. If faith must work for you, wakholwa ukuthi lokhu uNkulunkulu akushoyo, lokhu uNkulunkulu akukhulumayo, uNkulunkulu unamandla okukufezekisa. Lithi iBhayibheli noma esebuka umzimba wakhe, ebona ukuthi cha, ngiyaguga, ebuka isibeletho sikankosikazi wakhe, ebona sesifile, kodwa ukholo lwakhe laqina ukuthi vese akusona isibeletho nomzimba wami okuzokwenza ngibe ubaba wesizwe esiningi, kodwa into ezokwenza ukuthi ngibe ubaba wesizwe esiningi ukuthi ushilo. Manje-ke sengiba ukholo lwami lingikhomba, lungibambisa ukusho kwakhe, kuthi ukholo kumina uNkulunkulu uqinisile, luthi ukholo kumina uNkulunkulu cannot lie, luthi ukholo uNkulunkulu is able, ukholo luthi what is impossible with man, it is possible with God. Kusho ukholo kumina, luthi ukholo lento ayishilo uzoyenza. He is a promise keeper, uNkulunkulu ozigcina. Angithi uzwile, I think Paul records state uthi kuthina ngokuba izithembiso zikaNkulunkulu, the promises of the Lord, in him they are yea and amen. Kusho ukuthi uma nje uNkulunkulu eke washo, usho ngoba usevumile. I think I saw in the book of Psalms 119 where the Bible says, "Thy word, O Lord, is fixed in the heavenly places, it is established." Kusho ukuthi selimile linjalo, it's non negotiable. Make walisho, angeke kwenzeke okunye, kuzokwenzeka. Ngoba ashilo the truth of the word of God. So I'm just saying to you, you as a child of God, make faith your way of living, make faith your standard of living. Mawubuzwa kuthiwa uphila ngani, makubuzwa kuthiwa uthi noma i-CV yakho inhle kodwa uthi ukholo, ukuthi noma ibank ibalance yakho inhle kodwa uthi ukholo, because you know it's a way of living, it's a standard for living. Awukwazi ukuphila ngenye indlela ngoba you must have good result and you must have sustainable result, you must have eternal result, and those results are a product of the word. I'm closing by saying to you, live by faith, live by faith, make faith your lifestyle. Yenza ukholo lube indlela yakho. Kuhlwe uma ekukholweni, kuse uma ekukholweni, ukhale ube sekukholweni, ujabule ube sekukholweni, kube nzima ube sekukholweni, kube lula ube sekukholweni, utholakale u-unwavering in your faith, ume usekukholweni. And then the book of Romans ithi ke sibambisise, let us hold fast to our confession of faith. Lento nje wayikhola, wayivuma, mntana sekhaya, I pray for you ukuthi ubambelele kuyona. Ilanga noma liyasitha, utholakala umile kuyona, uthi cha, senganquma ukulandela uJesu, ukukholwa amazwi wakhe, ukukhuluma amazwi wakhe, ukumplace i-demand by faith phezu kokusho kwakhe, ngimfune emazwini akhe, ngimkholwe emazwini lakhe, ngime emazwini lakhe, ngibe nemphumela ephuma emazwini akhe. That's the only life that I've chosen to live. Okunye nokunye angeke ngisakuphila, ngeke ngisamesha kona. This is what I fit, ngifita kulokhu ukuthi amazwi akhe ayiqiniso ngami, amazwi akhe ayindlela yami yokuphila. Therefore ukukholwa kwami ke sengathi akunamathele kulamazwi akhe until lamazwi akhe azabe njalo ngami. You must make it a point that uma uhlangana nezwi kaNkuluNkulu, kungabi into ozoyazi ngengqondo kuphela, kungabi into ozoyimemorize, kodwa kube yinto that you have a desire of becoming it. Ungavumi izwi lifike kuwena liqhubeke libe nje amazwi, libe i-statement. Meke lafika kuwena, ukholo luzokusiza ukuthi uba njalo, uba njengoba kushiwo ezwini kaNkuluNkulu. Bazalwane, ngegama lenkosi yethu uJesu Christ, I pray for you, may you continue in faith. May you continue growing your faith. May you continue speaking faith, praying faith. May you continue standing in faith. Unganyakazi okholweni, unganyakazi okholweni. Asingeni siphuma, siphila khona. The just shall live by faith. Liyabasebenzela abalikholwayo. God bless you.